Halo guys, video kali ini kita akan ngecek telur yang ada embrio-nya ataupun enggak ada embrio-nya di usia yang ke 9 hari. Oke, langsung saja kita cek telurnya. Nah, ini adalah telur bebek tanggal 2. Langsung saja kita cek. Ini atau enggak. Nah, seperti ini. Kemungkinan ini sudah ada dan sudah hampir jadi. Di sini ada hitam-hitamnya. Harusnya merah, tapi ini sudah berusia beberapa hari, jadi sudah menjadi warna hitam. Hitam seperti ini. Ini harusnya menetas di hari 41. Oke, kita lihat yang lainnya. Sama seperti ini sudah menjadi hitam. Telur 3 sama. Nah, ini telur yang baru, masih sangat bersih sekali. Seperti ini. Belum ada embrio-embrio, belum kelihatan. Ini akan kelihatan di hari yang kelima setelah dimasukkan ke mesin. Nah, ini adalah contoh telur yang berisi seperti ini. Dia ada hitam-hitam merah seperti ini berkeliling. Nah, ini merah-merahnya. Ini di tanggal 7 dan ini sudah tanggal 11, jadi pas sekali cek. Ini karena ini masih baru, ini tanggal 8 di bulan 1. Ini yang udah hampir menetas, ini gelap semuanya.
masih hidup di dalam dia, kelihatan. Ini ada pergerakan di dalamnya, gerak-gerak dia. Nah, seperti itu kurang lebih video pengecekan telur kali ini. Dan ini kemungkinan 2 hari lagi sudah menetas, sudah menjadi bebek. Oke, sekian. Jangan lupa like, subscribe, dan komen di video ini. Apabila Anda membutuhkan alat seperti ini, bisa melalui komen. Oke, sampai jumpa di video berikutnya.